Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин председателӗн Дмитрий Медведевӑн йышӑну пӳлӗмӗнче граждансене харпӑр хӑй ыйтӑвӗсемпе йышӑнчӗ. Ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнӑ тата тӑлӑх ачасене хваттерпе тивӗҫтересси, ҫулсене юсаса ҫӗнетесси, республикӑра пурӑнакансене ҫак ыйтусем канӑҫ паманни паллӑ пулчӗ. Атӑл леш енче пурӑнакан Анна Константинова тӑлӑх ӳснӗ. Саккунпа ӑна хваттер уйӑрса памалла. Анчах паянхи кунччен вырӑнти пуҫлӑхсен шантарӑвӗпе пурӑнма тивет. Халӗ унӑн мӑшӑрӗпе, икӗ ҫултан иртнӗ ачипе тата пиччӗшӗсемпе пӗр хваттерте хӗсӗнсе пурӑнмалла. Михаил Игнатьев хӗрачана ҫитес вӑхӑтра пурӑнмалли кӗтес уйӑрса парассине пӗлтерчӗ. Тӑлӑха юлнӑ ачасене хваттерпе тивӗҫтермелли программӑпа килӗшӳллӗн хыснаран укҫа уйӑрнӑ ӗнтӗ. Подрядчиксем ҫурта ҫӗртме утӑ уйӑхӗсенче туса пӗтерме шантараҫҫӗ. Етӗрне районӗнче пурӑнакансене ача садне юсамалли пӑшӑрхантарать. Ҫак ыйтупа республика Пуҫлӑхӗ патне килнӗ вӗсем. Юсав ӗҫӗсем пуҫлансан ача сачӗ хупӑнмӗ-ши тесе кулянакансем те чылай иккен. Мӗншӗн тесессӗн ҫурчӗ ытла та юхӑннӑ. Чӑваш Енри Роспотребнадзор специалисчӗсем те тӗрӗслеве килсен ача пахчи хупӑнассине пӗлтернӗ. Игнатий пире каларӗ ҫав, это ҫу вырӑнӗнче территори садика ремонтовать терӗ. Пирӗн ыйтӑва тулли хуравларӗ. Пирӗн ача сачӗ чӑнах та вот юсав ӗҫне кӗтет, конечно. Ну, ҫав ҫу вырӑнӗнче ремонта туса пӗтерме шутлатӑп. Туса пӗтереҫҫӗ те пулӗ. И ҫӗнӗрен уҫӑлма ҫав сентябрь уйӑхӗнче шанатпӑр уҫӑласса. Етӗрне районӗнчи ача садне юсама бюджетран миллиона яхӑн укҫа пӑхса хӑварнӑ. Ача сачӗ авӑн уйӑхӗнче шӑпӑрлансене унчченхи йӗркепех йышӑнма пуҫлӗ.